Hiszpania tymczasowo przeniosła swoje siły specjalne z Iraku ze względu na obawy o bezpieczeństwo, co uniemożliwiło bezpieczne kontynuowanie operacji. Ministerstwo nie podało, dokąd siły zostały przeniesione. Decyzja ta została podjęta po czwartkowym śmiertelnym ataku dronów na francuską bazę wojskową w regionie Erbil w Iraku. Prezydent Francji Emmanuel Macron ostro skrytykował Teheran i nazwał atak niedopuszczalnym. Podkreślił, że siły francuskie zostały rozmieszczone wyłącznie w celu prowadzenia operacji antyterrorystycznych i że wojna w Iranie nie może uzasadniać takich ataków. Włochy również ewakuowały personel z bazy w pobliżu międzynarodowego lotniska w Erbilu, po tym jak w zeszłym tygodniu baza została zaatakowana przez drona. Żaden z włoskich żołnierzy nie odniósł obrażeń. Hiszpania wysłała do Iraku około 300 żołnierzy w ramach międzynarodowej koalicji przeciwko państwu islamskiemu. Kraj ten jest obecny w Iraku nieprzerwanie od 2015 roku.